Matv^taai Sou 10 zaang 32 taux 33 yiemc. Koi buatc nor mbuo jangx jienv mangc oc. Haaix dauh dorng zuangx nyiemc yie, yie yiem yie nyei tin-dorngh Diex nyei nza'hmien yaac oix nyiemc wuov dauh. Mv baac haaix dauh dorng zuangx maiv nyiemc yie, yie yiem yie nyei tin-dorngh Diex nyei nza'hmien yaac maiv nyiemc wuov dauh. Mbuo lomh nzoih daux gaux. O laengz zingh haic ziangh jienv nyei Ziouv Tin-Hungh, weic Ziouv meih hnamv yie mbuo lungh ndiev mienh taux daauh. Meih fiev meih nyei waac dunh yunh muonc taux daauh nyei njaaux yie mbuo, horngh yie mbuo, dangv yie mbuo nyei bung bung maengc fim daaih lorz Ziouv, se weic hnamv yie mbuo, bun yie mbuo duqv longx, mv zeiz hoic yie mbuo zuov. Yie mbuo laengz zingh Ziouv meih camv gorx weic meih nyei Ging-Sou. Daaih yie mbuo maaih camv nyei yie mbuo doqc liuz yie mbuo mv bieqc hnyouv. Ziouv oix yie mbuo dorng zuangx nyiemc, mv baac maaih deix hnamv tong, mv gunv doqc liuz mv baac mengh baeqc, maiv duqv yiem haaix cingx daaih hnangv haaix nor cingx daaih funx gorngv dorng zuangx nyiemc Ziouv mv bei mengh baeqc. Weic naaiv ndorm yie mbuo duqv juangc jienv hoqc taux naaiv. Tov Ziouv meih longc naaiv deix Ging-Sou siang-njaaux yie mbuo, siang-fingx yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo siang-haiz, bun yie mbuo dorh daaih hietv bieqc yie mbuo nyei maengc, zaah yie mbuo nyei maengc, dongh jiex daaih yie mbuo pien, yie mbuo mv horpc, yie mbuo mv zuqc nyei, bun yie mbuo haih zorc aengx huin ziangx daaih. Ziouv aac, mbuo fungx norm ziangh hoc tov Ziouv meih zoux fin-saeng, longc naaiv deix Ging-Sou mengh mengh nyei njaaux jienv yie mbuo mingh aqv. Yie mbuo dor-ziec meih, hnangv naaiv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih ndorm mbuo doqc nyei Ging-Sou mbuo buatc nangv nyei i yiemc Ging-Sou hnangv. Mv baac mbuo zungv haiz gorngv taux hnangv haaix nor. Liuz ninh gorngv taux nyei se, haaix dauh dorng zuangx nyiemc yie, yie yiem yie nyei tin-dorngh Diex nyei nza'hmien yie yaac oix nyiemc wuov dauh. Mv baac haaix dauh dorng zuangx maiv nyiemc yie, yie yiem yie nyei tin-dorngh Diex nyei nza'hmien yaac maiv nyiemc wuov dauh. Hnangv naaiv mbuo mangc daaih nor buatc jienv, haaix jangx jienv nyei oc, mv zeiz gorngv haaix jangx hnangv. Mbuo mangc nor, se gorngv mbuo longx-longx nyei mangc nor buatc jienv nyei. Liuz nor mbuo ziouc, se gorngv mbuo zien nyei doqc deix Ging-Sou mbuo zungv maaih waac-naaic oc. Mbuo buatc mbuo jiex daaih, se gorngv mbuo haih bieqc hnyouv mbuo jangx taux deix jiex daaih mbuo hoqc nyei jauv. Jiex daaih wuov, mbuo duqv hoqc taux gorngv mbuo oix zuqc zunh kuv fienx, yaac oix zuqc mienh zoux doqc caux nduov wuov, zuqc mienh zoux doqc hoic nyei, mv baac caux zuqc mbenc jienv, mbenc ziangx daaih diev jienv kouv. Diev jienv kouv zoux nyungc, corc oix zuqc muangx Tin-Hungh hnangv. Weic haaix nyungc oix zuqc muangx Tin-Hungh, mbuo zungv duqv porv mengh, mbuo duqv haiz jiex mi'aqv. Liuz nor mbuo zuqc bieqc hnyouv naaic. Se gorngv mbuo buatc mv deix Ging-Sou lapv jienv, lapv jienv, lapv jienv daaih, se gorngv mbuo jangx duqv mbuo hoqc jiex daaih nyei jauv, nor ih ndorm mbuo juangc jienv hoqc taux nduov wuov nyei, hnangv haaix nor dorng zuangx nyiemc Yesu. Hnangv haaix nor dorng zuangx nyiemc Ziouv? Se gorngv mbuo longc hnyouv doqc Ging-Sou, longc hnyouv corngh nor, maiv gunv mbuo maiv mengh baeqc, mv baac mbuo ndongc haaix zungv maaih naaiv deix waac-naaic nyei. Waac-naaic se hnangv nor, hnangv haaix nor dorng zuangx nyiemc, haaix zanc, se haaix zanc cingx daaih horpc zuqc nyiemc funx dorng zuangx, aengx yiem haaix cingx daaih funx dorng zuangx. Mbuo ndongc haaix zungv maaih mv deix waac-naaic oc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv dorng zuangx nyiemc oc. Yesu gorngv, haaix dauh dorng zuangx nyiemc yie, yie ziouc oix nyiemc wuov dauh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hnangv nor nor mbuo ziouc haiz oix nyei da'nyeic hnangv. Se gorngv mbuo za'gengh sienx Yesu mienh, mbuo yietc zungv haiz oix nyei, oix dongh Yesu yiem Zaangc Diex nyei nza'hmien nyiemc mbuo, gorngv m'dauh yie nyei youz fai m'dauh nyei muoc, mbuo yietc zungv oix naaic nyei da'nyeic hnangv. Se gorngv mbuo za'gengh sienx, mbuo oix naaic nyei liuz nor, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo ziouc haiz, o, hnangv haaix nor cingx daaih dorng zuangx nyiemc Yesu orqc? Liuz hnangv haaix nor cingx bun dorng Yesu cingx yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien nyiemc mbuo orqc? Ndongc haaix mbuo zungv maaih mv deix waac naaic da'nyeic hnangv. Se gorngv mbuo doqc mv deix Ging-Sou, yaac mv haih dorh daaih longc, yaac mv maaih waac naaic, naaiv bun cing gorngv mbuo mv zeiz longc hnyouv doqc Ging-Sou, doqc haaix nziaauc hnangv. Mbuo doqc nyei ziangh hoc mbuo mv duqv corngh, mv duqv hnamv da'nyeic hnangv. Liuz aeqv, se gorngv mbuo oix haih bieqc hnyouv, mbuo zuqc jangx jienv mbuo jiex daaih mbuo hoqc nyei jauv. Mbuo hoqc nyei i buo norm biei norm leiz-baaix gorngv taux jiez gorn zunh doz, oix zuqc mbenc haaix nyungc, mv zeiz mbenc gorngv waac, oix zuqc mbenc mingh ndau wuov, mv mbenc haaix nyungc dorh mingh, mv baac oix zuqc mbenc ndau wuov gorngv waac hnangv haaix nor. Da'nyeic kang oix zuqc mbenc daaih, mv zeiz mbenc haaix nyungc dorh mingh, mv zeiz mbenc waac mingh gorngv, mv baac oix zuqc mbenc ziangx diev kouv. Da'faam daaih aqv, mbuo oix zuqc mbenc ziangx muangx Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, ginv muangx Tin-Hungh, mv gunv ndongc haaix kouv. Liuz ih ndorm mbuo cingx hoqc taux naaiv. Se gorngv mbuo oix bieqc hnyouv ih ndorm nyei waac, mbuo oix zuqc bieqc jangx taux jiex daaih wuov deix tengx mbuo horngh, tengx mbuo mbaih, fai benx mbuo nyei wuov tei, benx mbuo nyei zaux napv, bun mbuo caaiv yietc kang yietc kang nyei, cingx daaih taux ih ndorm nyei mbuo cingx duqv bieqc hnyouv longx. Mbuo mangc gaax oc. Da'yietv naaiv mbuo gorngv taux hnangv haaix nor dorng zuangx nyiemc Yesu. Hnangv haaix nor nyiemc Yesu? Nyiemc, Ging-Sou gorngv nyiemc naaic hnangv haaix nor nyiemc? Se gorngv mbuo za'gengh maaih hnyouv doqc Ging-Sou mbuo buatc liuz, mbuo gengh haiz oix zoux aqv, yie oix zuqc zoux dangh naaic aqv nor, mbuo ndongc haaix nor, mbuo ndongc haaix mbuo zungv maaih norm waac naaic, nyiemc naaic hnangv haaix nor? Nyiemc Yesu, nyiemc Yesu, nyiemc Yesu, zeiz nyei fai? Hnangv haaix nor gorngv? Naaiv mbuo ziouc hiuv oc. Wuov zanc yie lauh nyei, wuov Fu'zou sienx Tin-Hungh daaih lauh nyei, ninh buangh yie, ninh doqc mv deix Ging-Sou, ninh gorngv mbuox yie, Ih, korv-fiqv gorngv mv jangx dorng zuangx nyiemc Yesu. Dongh zipv Yesu nor mv jangx oix, mv jangx nduov ninh nyei funx daaih gorngv mv jangx zipv sienx Ziouv wuov hnoi mv jangx zuqc bun nduov mienh camv nyei, yiem jienv jiu-baang gu'nyuoz mienh camv nyei nor, daaih ninh korv-fiqv nyei oc. Liuz nduov, yiem hiuv duqv gorngv ninh ganh korv-fiqv hnangv fai mbuo nor mv maaih dauh korv-fiqv oc. Maaih deix naaic yie ziouc gorngv mbuo zungv mv hnamv taux naaic, mv hnamv taux gorngv dorng zuangx nyiemc Yesu naaic se hnangv haaix nor nyiemc. Liuz naaiv ih ndorm mbuo muangx longx nyei mbuo bieqc hnyouv, nyiemc Yesu naaic hnangv haaix nor nyiemc. Nyiemc eix leiz oc, nyiemc nyei eix leiz se laengz gorngv zeiz aqv fai zeiz nyei. Mbuo nyiemc naaic leiz gorngv laengz gorngv zeiz aqv fai zeiz nyei, zeiz haaix nyungc? Yie jangx mbuo gorngv zeiz, aengx zeiz haaix nyungc? Eix leiz se yiem Yiutai Mienh nyei mbu'ndongx, ninh mbuo nyei Ging-Sou fiev jienv ziangh diuh nyei gorngv mbuox ninh mbuo gorngv Tin-Hungh oix paaiv dauh Giduc daaih zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Da'faanh haaix dauh laengz gorngv, O, Yesu naaic dongh Giduc aqv, mv dauh se nyiemc Yesu mi'aqv. Se gorngv meih gorngv Yesu dongh wuov dauh, dongh wuov dauh, dongh dauh douc waac mienh fai dongh dauh pou-tong mienh fai dongh wuov dauh ndiangx-zaangc nyei dorn, mv deix yietc zungv zeiz nyiemc Yesu. Se gorngv nyiemc Yesu oix zuqc nyiemc gorngv Yesu naaic dongh Giduc wuov dauh aeqv, dongh Tin-Hungh laengz daaih wuov dauh Giduc wuov aeqv, naaiv se nyiemc Yesu. Aeqv, se gorngv mbuo gorngv zeiz aqv, naaic se Giduc aqv, naaiv se nyiemc Yesu. Liuz aengx maaih nyungc nyiemc Yesu hnangv haaix nor? Ih jaax hnoi mbuo mv zeiz Yiutai Mienh, mbuo mv maaih Ging-Sou laengz ndau wuov paaiv daaih nyei Njoux Ziouv bun mbuo. Liuz ih hnoi mbuo Iu-Mienh mbuo laengz nyei se zeiz aqv, Yesu se daaih zoux lungh ndiev mienh nyei Njoux Ziouv wuov. Yesu se dongh Njoux Ziouv. Zeiz aqv, yie se sienx ninh nyei mienh, yie gan ninh nyei mienh. Naaiv se hnangv nor, naaiv se nyiemc Yesu. Bieqc hnyouv oc. Yie sienx gorngv mbuo maaih deix nor haiz ga'jangv nyei, mv qiemx zuqc gorngv ndongc naaiv muonc. Mv baac zien-zien nor, yie sienx gorngv maaih camv nyei. Mv deix waac mv baac mv zeiz gorngv, mv zeiz mv gorngv hnangv naaiv nor, maaih deix naaic zungv bieqc hnyouv oc. Naaiv se nyiemc Yesu. Nyiemc Yesu se hnangv nor. Liuz mbuo, nyungc mbuo aengx mingh mangc diqv dien Ging-Sou zoux zorng-zengx. Yiem wuov Matv^taai 16 zaang 16 yiemc ninh gorngv, mbuo gorngv yiem wuov Matv^taai Sou 16 zaang 16 yiemc hnangv haaix nor, Bide gorngv, Yesu naaic gaax sai-gorx mbuo, mbuo haiz naaiv lungh ndiev mienh fai zuangx mienh gorngv yie dongh haaix dauh nor? Ninh mbuo gorngv, maaih deix gorngv meih se E^li^yaa, maaih deix gorngv meih se Tin-Hungh nyei yietc dauh douc waac mienh aengx nangh daaih. Maaih deix gorngv meih dongh wuov dauh, maaih deix gorngv dongh wuov dauh. O, mv zuqc hnangv nor, Yesu duqv naaic sai-gorx mbuo muangx zaah oc, oix zaah sai-gorx mbuo. Mv zeiz gorngv Yesu mv hiuv duqv wuov deix zuangx mienh funx ninh zoux haaix dauh. Yesu hiuv nyei, mv baac Yesu oix naaic sai-gorx mbuo, zuangx mienh gorngv yie dongh haaix dauh, se weic zuqc oix zaah sai-gorx mbuo, mangc gaax sai-gorx mbuo gan mienh camv nyiemc Yesu benx haaix dauh fai. Liuz aeqv, Yesu nyei sai-gorx mbuo yietc dauh yietc dauh nyei gorngv, maaih deix gorngv meih dongh wuov dauh, maaih deix gorngv dongh wuov dauh, maaih deix gorngv dongh wuov dauh. Camv gorngv Yesu naaic zoux ziex dauh ziex dauh nyei. Liuz aeqv, mv nduqc hnoi hnangv nor, Yesu ziouc aengx deqv jienv naaic ninh sai-gorx, Wuov meih mbuo ni, gorngv yie naaic dongh haaix dauh? O, wuov deix naaic lorz mv buatc dauh loh, gamh nziex dauh, gorngv haaix dauh gamh nziex dorngc bei. Ninh mbuo daaih hnangv deix ih jaax hnoi mbuo nor, liuz mv nangc gaamv gorngv, gorngv haaix nzunc heix, mv zuqc nzunc heix nyaiv mv bei oc, mv nangc gaamv gorngv. Bide nor dangv gauh-hlo deix tiux mingh fatv deix gorngv, Meih dongh Tin-Hungh paaiv daaih wuov dauh Giduc. Ni, naaiv se nyiemc Yesu aqv. Naaiv nyungc zeiv Ging-Sou gorngv, mbuo se gorngv mbuo mingh mangc naaiv yiemc Ging-Sou nyei hoc-dauh ninh daaih gorngv Bide nyiemc Yesu deix nyei aqv. Ninh gorngv, Meih dongh Tin-Hungh paaiv daaih wuov dauh Giduc. Naaiv se nyiemc Yesu. Nyiemc Yesu mv zeiz daan kungx gorngv ninh naaic dongh Giduc fai ninh dongh Njoux Ziouv gaux aqv. Mbuo naaic mv gaengh gaux, oix zuqc nyiemc gorngv, Yie benx ninh nyei mienh. Yie se ninh nyei mienh. Fai ninh se yie nyei Ziouv, yie nyei, yie ninh nyei, ninh yie nyei. Naaiv se nyiemc aqv. Oix zuqc maaih hnangv naaic. Mv zeiz gorngv yiem nzuih, hnyouv oix zuqc haiz, hnyouv oix zuqc guangc hnangv nor. Jiex mingh, mbuo gorngv taux da'nyeic ginc, da'nyeic ginc gorngv taux se nyei waac naaic se, oix zuqc yiem haaix caux haaix zanc cingx funx dorng zuangx. Mv zuqc mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor nyiemc Yesu mi'aqv. Nyiemc Yesu se gorngv ninh dongh Njoux Ziouv, yie benx ninh nyei mienh, ninh benx yie nyei Ziouv. O, mbuo naaic se nyiemc Yesu haih nyei aqv, zeiz nyei aqv. Mv zuqc mbuo haih mi'aqv, mv baac mbuo mv hiuv duqv oix yiem ndau mbuo mbu'ndongx ndau mienh camv-camv ziangx mbu'ndongx fim ndau cingx funx dorng zuangx fai? Hnangv fai aqv, oix zuqc mingh maaih mbu'ziex cin nyei mienh, mbu'ziex waanc nyei mienh daaih, mbuo yiem duqv ninh mbuo mbu'ndongx cingx daaih funx dorng zuangx. O, kouv longx zuqc maiv baeqc aqv, zeiz hnangv. Dorng zuangx naaic ninh se mienh camv nyei, mbuo oix zuqc yiem mbuoqc haaix camv nyei mienh mbu'ndongx cingx daaih haih funx gorngv dorng zuangx nyiemc Yesu. Mbuo oix zuqc mingh haaix ndau mienh ndongc haaix camv wuov mbu'ndongx mingh gorngv, O, Yesu se Njoux Ziouv oc. Yie se ninh nyei oc. Ninh se benx yie nyei Ziouv oc. Mbuo mingh haaix mingh gorngv joux waac, yiem naaiv gorngv, yiem haaix gorngv, mv hiuv aqv, zeiz nyei hnangv. Meih mbuo hiuv nyei fai? Mbuo hnamv daaih yiem haaix gorngv cingx horpc? Yiem leiz-baaix dorngh nor mienh camv aqv fai? Aa fai aqv, mingh wuov baamh mienh nyei nziaauc ciangv hnangv mborqv mbiou dorngx wuov mienh gauh camv deix. Mbuo hnamv mangc gaax, yie mbuo hnamv ndaangc oc, mangc gaax dongh haaix. Se gorngv mbuo lorz buatc nor, mbuo horpc zuqc mangc Ging-Sou oc. Yietv daaih se yiem dongh mienh naaic meih wuov norm dorngx caux wuov norm ziangh hoc aqv. Zeiz nyei hnangv. Se gorngv meih mbuo mv sienx yie gorngv, se gorngv yie la'guaih gorngv nor, mbuo mingh mangc Ging-Sou. Yiem wuov Gong-Zoh Sou da'4 zaang 18 taux 20 yiemc. Mbuo longc deix ziangh hoc koi Ging-Sou oc. Mv zeiz nor, deix mbuo yaac gorngv, nduov wuov kungx muangx yie hnangv. Gong-Zoh da'4 zaang 18 taux 20 yiemc wuov. 18 yiemc ninh hnangv nor gorngv oc. Caangh laangh baac ninh mbuo aengx heuc Bide caux Yo^han bieqc daaih, hatc ninh mbuo cin-maanc maiv dungx dengv Yesu nyei mbuox gorngv fai njaaux haaix nyungc. Mv baac Bide caux Yo^han dau ninh mbuo, Meih mbuo hnamv mangc gaax, ei Tin-Hungh mangc, yie mbuo muangx meih mbuo gauh horpc muangx Tin-Hungh fai? Yie mbuo buatc jiex haiz jiex nyei sic, yie mbuo maiv haih guangc maiv gorngv. Bieqc hnyouv haic. Ging-Sou mbuox mbuo oc, Ging-Sou se gengh zoux zorng-zengx. Bide caux Yo^han mingh zunh kuv fienx, zuqc ninh mbuo zorqv daaih mborqv liuz, mborqv gorx za'gengh daix daic yaac haiz hnangv jangx maiv nangc horpc. Liuz aeqv, oix zuqc zunc ninh mbuo cuotv ga'nyiec mingh. Liuz aeqv, zuangx gunv sic nyei mienh ganh yiem biauv caangh laangh, mbuo oix hnangv haaix nor dingc naaic deix i dauh lov nyei zuiz orv? Ninh mbuo njaaux Yesu nyei jauv naaic daaix fai? Hnangv haaix nor zoux? Zuangx mienh oc. Se gorngv mbuo mangc nor, maaih dauh oc, maaih dauh fin-saeng souv jiez daaih yiem ninh mbuo mbu'ndongx gorngv mbuox ninh mbuo, ndongc wuov waaic nyei sic naaic mv zuqc mbuo ndongc haaix longc qaqv. Zinh ndaangc maaih deix daaih zoux faanv lunc, mienh zorqv ninh mingh, ninh nyei mienh nzaang mi'aqv. Nqa'haav aengx maaih dauh duqv 400 lengh mienh aengx gan ninh, mv baac mienh zorqv ninh mingh nzaang mi'aqv. Mv baac naaiv nzunc aeqv, Yesu eix leiz se, Ging-Sou mv hnangv nor gorngv mengh, mv baac maaih leiz gorngv hnangv nor, Yesu mbuo yaac zorqv daix mi'aqv. Aengx jiex dauh mbuo zungv daix camv dauh haic aqv. Mv baac mv deix sic daaih mv zaamv. Mv deix ndongc wuov kuv fienx, dongh mv nyungc fienx naaiv corc se aengx jangv jienv mingh, jangv jienv mingh, mienh aengx henv jienv mingh naaic daix mv haih nzengc. Liuz aeqv, mv dauh fin-saeng gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo ganh hnamv mangc gaax, se gorngv baamh gen nyei qaqv nor, mv zuqc mbuo ndongc haaix ninh daaih hnangv loz-hnoi nor baaic mi'aqv. Mv baac se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix nor, naaiv mbuo zoux mv haih hingh, daaux nzuonx meih mbuo ganh caux Tin-Hungh borngz zaangc hnangv. Liuz mv zuqc hnoi ninh mbuo caangh laangh liuz aqv, mv haih fungc zoux loh. Daix yaac daix mv benx aqv. Aeqv, ninh mbuo zuqc bungx aqv. Naaiv mbuo heuc Bide caux Yo^han bieqc daaih liuz gorngv, hnangv naaic aqv, ih hnoi yie mbuo dingc mbuo nyei zuiz mbu'naaiv gaux aqv, mborqv njaaux deix mbuox hnangv. Liuz aqv, bungx mbuo aqv. Liuz aqv, mbuo yiem naaiv mingh aqv, cin-maanc dungx dengv Yesu norm mbuox zoux ndongc wuov njaaux fai taux haaix dauh gorngv haaix nyungc. O, hnangv nor, mbuo buatc Bide mbuo gorngv aeqv nor fai? Aeqv, duqv leiz gorngv, maaih leiz gorngv dorng zuangx maiv nyiemc Yesu aqv. Liuz ninh mbuo gorngv nyei se, meih mbuo hnamv mangc gaax, yie mbuo ei Tin-Hungh mangc nor, yie mbuo muangx meih mbuo fai aqv, muangx Tin-Hungh gauh horpc? Gorngv liuz, ninh mbuo nyei waac se, yie mbuo maiv haih guangc dongh yie mbuo nyei m'zing buatc jiex, m'normh haiz jiex nyei, yie mbuo maiv haih guangc fai maiv haih dingh maiv gorngv. Ngaengc nyei oc, dorng zuangx laengz gorngv, gorngv nyei, oix zuqc gorngv jienv mingh nyei oc. Hnangv nor ninh mbuo mv laengz suei. Naaiv se dorng zuangx nyiemc Yesu, dorng zuangx gorngv maiv haih guangc, weic zuqc Tin-Hungh cingx daaih horpc zuqc muangx. Liuz, aengx bun mbuo mingh gorngv yietc norm dorngx. Mingh gorngv yietc norm dorngx. Se gorngv yie gorngv naaiv, meih mbuo gorngv ndau wuov nyei aac? Meih mbuo hnamv daaih, yie gorngv dongh mienh naaic meih wuov norm ziangh hoc, se dongh mienh zorqv meih mingh laaix meih gan Yesu fai laaix meih mingh zunh kuv fienx, zuqc mienh zorqv meih mingh naaic nyei ziangh hoc, meih gorngv yie daaih sienx Yesu, yie daaih zunh kuv fienx, se dongh naaic meih laengz. Naaiv se meih laengz, meih nyiemc Yesu. Liuz aeqv, se gorngv mbuo gorngv, a'jang mbuo mangc naaiv deix Ging-Sou mbuo buatc maiv nangc gaux nor, mbuo aengx mingh gorngv taux yietc douc yiem naaiv an Ging-Sou, mv baac mbuo yietc zungv hiuv duqv nyei. Hnangv naaiv cingx daaih Bide laaix gamh nziex ziouc maiv nyiemc Yesu se funx hniev nyei zuiz. Hnangv naaic weic naaiv oix zuqc dongh mbuo dorng zuangx nyiemc Yesu se dongh mienh naaic mbuo nyei ziangh hoc, dongh mienh zaeqv mbuo nyei ziangh hoc, dongh mienh zoux ciouv bun mbuo nyei ziangh hoc. Liuz hnangv nor cingx daaih maaih hnoi Yesu gan wuov, Bide gan jienv Yesu dongh Wuov, a'jang mbuo duqv buatc Bide caux Yo^han daaih dongh dauh Bide mv baac naaiv se nqa'haav daaih. Ndaangc maengx ninh mv gaengh, ndaangc maengx Yesu mv gaengh daic. Dongh ih zanc naaiv nzunc naaiv Yesu daic ding ziepc nzaangc jaax liuz nangh daaih aqv. Ndaangc wuov Yesu mv gaengh daic ninh gan jienv Yesu mingh. Mingh gau hnangv nor, mingh wuov, wuov heuc Simaa^ne Huingx, yiem wuov daux gaux gau wuov, ndaamv muonz zuqc mienh daaih zorqv jienv Yesu mingh wuov. Zorqv jienv mingh, ninh gan jienv mingh, hnamv haic Yesu. Mienh doic jienv Yesu mingh, ninh mbuo bingx jienv cien gan jienv nqa'haav mingh. Mingh taux mienh doic Yesu bieqc gu'nyuoz mienh nyei gongc wuov, gu'nyuoz baengh naaic mingh mborqv. Mingh mborqv aqv, hnangv haaix nor, mbuo buov jienv douz wuov gaengh oc, wuov ninh mbuo nyei gongc nyei gaengh wuov nzaaux. Naaiv ninh mbuo yaac haiz hnamv Yesu yaac mingh mangc, Bide wuov mangc, mangc gau yaac haiz gengh juangv haic, diemv duqv. Diemv duqv yaac mingh horngh deix douz, mingh horngh douz fatv deix nyei ziangh hoc, maaih dauh m'sieqv dorn nyei wuov naaic gaax ninh, gorngv mbuox ninh, naaiv dauh naaiv zinh ndaangc yie buatc ninh gan wuov dauh Yesu wuov, zuiz-mienh wuov, naaiv dauh naaiv zoux Yesu nyei mienh naaiv. Ninh hnangv haaix nor laaix gamh nziex deix nyei. Se gorngv yie gorngv zeiz nyei oc, Bide hnamv daaih, se gorngv zeiz nyei yie daaih gan Yesu daaih, wuov dauh mienh zorqv ninh mingh caux jienv Yesu zoux yietc ndui mborqv, gamh nziex haic niaa. Mv gaamv laengz aqv. Ninh gorngv, yie maiv zeiz lorqc. Mv baac Tin-Hungh nduov wuov bun seix hnyouv nyei sic cuotv deix nyei aqv. Gorngv maiv zeiz lorqc, mv gaengh gaux. A'dangh aengx gorngv zuqc za'gengh zeiz nyei, yie gengh buatc wuov dauh mienh gan ninh naaiv, ninh yaac Gaa^li^li mienh aqv. Wuov naaic gengh muangx daaih jaiv sin ndunv aqv. A'dangh mienh za'maaih dorh yie mingh caux jienv Yesu naaic mborqv. Haeqv Bide gorngv, yie buatc jiex ninh lorqc, yie maiv hiuv ninh lorqc. Gaengh gaux yie aengx jangv jienv Tin-Hungh laengz maah, yie za'gengh hiuv ninh aqv. O, maiv nyiemc Yesu. Naaiv zinh ndaangc yie tov dongh deix Ging-Sou buatc Yesu, nduov buatc Ging-Sou gorngv, nqa'haav Bide za'gengh nyiemv duqv hnyouv mun haic, nyiemv duqv kouv haic weic ninh maiv nyiemc Yesu nyei zuiz. Yie daaih hnamv daaih hnangv haaix nor ni? Maiv ninh gamh nziex daic daaih ninh cingx daaih mv nyiemc Yesu hnangv naaic. Naaic zungv funx duqv zuiz ndongc naaic hniev nyei fai nor? Haiz mv mengh baeqc. Baac ih hnoi mbuo buatc naaiv, weic zuqc Tin-Hungh nyei njaaux, Yesu nyei njaaux se oix zuqc ndongc wuov nyiemc ninh. Weic zuqc mv nyiemc ninh, ninh mv nyiemc mbuo. Liuz hnangv nor naaiv, Bide se laaix gamh nziex maiv nyiemc. Mv baac ninh maaih qangx aengx duqv nzuonx se ninh za'gengh hnyouv mun haic. Ging-Sou gorngv ninh nyiemv duqv kouv haic, nyiemv duqv hnyouv mun haic weic nyiemc ninh nyei zuiz. Liuz aeqv, cingx duqv Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz, cingx daaih aengx duqv nzuonx daaih zoux Yesu nyei sai-gorx. Mv baac yiem naaic mingh Yesu, Bide maiv hnangv naaic zoux aqv. A'jang mbuo mangc daauh nzunc wuov se nqa'haav daaih. Nqa'haav daaih Bide mv hnangv nor zoux aqv. Bide za'gengh ngaengc nyei yiem guei nyei nza'hmien dongh mienh dorh mingh wuic dorngh nyei ziangh hoc, naaic ninh nyei ziangh hoc ninh yiem naaic laengz, yiem naaic nyiemc Yesu nyei. Nyeic daaih, maiv gunv da'nyeic nyungc nyiemc Yesu yiem haaix, haaix zanc se hnangv nor, maiv gunv mbuo mingh taux haaix yaac oix zuqc ziangh fai zoux hnangv sienx Yesu nyei mienh, fai hnangv yiem jienv jiu-baang nor. Matv^taai 15 zaang 8 yiemc gorngv, naaiv deix mienh longc nzuih taaih yie mv baac ninh mbuo nyei hnyouv leih duqv yie go haic. Se gorngv mbuo kungx yiem jiu-baang, yiem mienh buatc jienv nyei ziangh hoc, ziangh benx Yesu mienh nyei maengc hnangv, cuotv ga'nyiec ziqc jiu-baang, mv maaih jiu-baang mienh gan mbuo nyei ziangh hoc, mv maaih mienh gan jiu-baang mienh buatc mbuo nyei ziangh hoc, mbuo zoux yietc mou yietc setv caux baamh mienh fih hnangv nzengc. Baamh mienh buov in, mbuo yaac daaih buov in aqv. Baamh mienh hopv diuv, mbuo yaac hopv diuv. Baamh mienh hienx auv, mbuo daaih hienx auv gan jienv gorngv nyei waac, zoux nyei sic caux baamh mienh nyei fih hnangv nzengc. Naaiv nyungc se dongh Yesu yiem nyei ziangh hoc nyei, Yesu yiem baamh gen nyei ziangh hoc. Naaiv nyungc mienh daaih taux Yesu nyei nza'hmien, ceng Yesu, O, meih gengh longx haic nyei fin-saeng, meih gengh goiv haic, meih gengh ziangh horngh haic, daaih taaih Yesu. Mv baac hnangv nor ninh mbuo nyei hnyouv maiv sienx, cuotv mingh mbuo ziouc zoux cuotv ganh nyungc. Ih jaax hnoi mbuo se Yesu yiem naaiv lungh ndiev. Yesu oix zuqc bun jiu-baang dingv. Liuz aeqv, mbuo longc nzuih taaih Yesu yiem jiu-baang gu'nyuoz, yiem jiu-baang nyei gu'nyuoz, yiem jienv jiu-baang gu'nyuoz, m'daaih haiz jiu-baang mienh ceng Tin-Hungh, mbuo nyei m'daaih ceng Tin-Hungh longx nyei. Aengx jiu-baang mienh hopv diuv, mbuo ganh yiem hopv diuv. Jiu-baang mienh mv zoux hnyouv, mbuo ganh jienv fih hnangv. Mv baac mbuo cuotv ga'nyiec mingh, mv maaih jiu-baang mienh nyei ziangh hoc, mbuo jiez gorn zoux ganh nyungc aqv. Maaih deix mbuo cuotv mingh taux mv sienx nyei mienh camv nyei, ziangh dieh mienh hopv diuv. Liuz hnangv nor mienh jiez gorn gorngv oc, gorngv nyungc mbuo hiuv nyei oc. Hopv diuv nyei fai? Haiz meih gorngv meih, haiz mienh gorngv meih sienx Yesu zeiz nyei, hnangv naaiv meih hopv diuv nyei. Weic hnangv nor, gorngv yie sienx nyei, liuz mienh yaac gorngv wuov sienx Yesu mienh yaac hopv diuv nyei. Mv duqv aqv. Yie mv sienx lorqc, mv sienx lorqc, mbuo haiz dorngc hnangv, yie mv sienx lorqc, yie mv sienx Yesu lorqc. Se daaih mienh ziangh nor, qiex diuv daaih mbuo nqomz yietc aax yietc aax nyei duqv yaauc daic se lorqc. Zoux mv nyungc mienh naaiv, Yesu hiuv duqv nyei. Yesu gorngv, mv deix mienh longc nzuih dorng yie nyei hmien taaih yie, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv leih duqv yie go haic. Mv nyungc se fih hnangv nyei, maiv dorng zuangx nyiemc Yesu. Dorng zuangx nyiemc Yesu se mv zeiz dangh dangh zuqc mienh ndau wuov dorh mingh naeqc waac nyei ziangh hoc. Se gorngv ih hnoi meih mingh taux mienh nyei diuh dieh, mienh naeqc meih, naaic meih, naaic gaax meih sienx Yesu nyei, meih zungv haiz nyaiv maiv laengz sienx Yesu aqv. Wuov nyungc se gorngv mienh aengx zorqv taux zorqv zuqc naaiv gorngv meih sienx Yesu gapv meih nyei jauv nyei ziangh hoc, meih aengx gauh gamv duqv nyiemc fai? Aengx gauh gamv laengz fai? Mbuo naaic, yiem hiuv duqv meih mbuo hnangv haaix nor funx, mv baac bun se gorngv yie zoux Yesu, yie funx nor, se gorngv mienh dorh mingh zorqv zuqc orn jienv jangx, meih gorngv meih sienx Yesu nor, yie gapv jangx aqv. Liuz ninh gorngv yie mv sienx aqv. Se gorngv mv dauh nor yie dingc zuiz nyei, mv baac yie hnamv daaih yie oix dingc gauh heng, weic zuqc daic maengc nyei jauv, mun nyei jauv haaix dauh zungv gamh nziex. Mv baac se gorngv mingh taux mienh nyei diuh dieh, mingh lorz mengh dauh baamh mienh, maiv sienx nyei mienh, camv nyei dorngx mienh, daanh nyei dorngx mienh, daanh hiuv duqv mv deix zuangx mienh naaiv daanh maiv a'hneiv Tin-Hungh nyei jauv hnangv, weic oix longc mengh dauh hnangv, oix duqv wuov deix mienh ceng hnangv. Zungv gorngv yie maiv sienx lorqc, zungv maiv gamv laengz zoux sienx Yesu aqv. Mv dauh yie oix dingc zuiz gauh hniev, weic zuqc ninh nyei naaic zungv maiv zeiz gamh nziex nyei sic. Mbuo nyei aqv, yiem hiuv duqv mbuox hnangv nor funx, se gorngv yie zoux Yesu nor, yie hnangv nor dingc. Aeqv, yiem hiuv duqv Yesu gengh hnangv nor dingc, yiem hiuv duqv Ziouv Yesu hnangv nor dingc, mv baac yie nor yie hnangv nor dingc. Liuz mv baac Ziouv Yesu gorngv nyei se yietc zungv hnangv nor. Yie Ziouv Yesu gorngv nyei se dongh mienh naaic mbuo gamh nziex nyei ziangh hoc corc maiv nyiemc nor, Ziouv yaac maiv nyiemc mbuo. Aeqv, hnangv nor naaic, laaix mbuo oix longc mengh dauh deix lorz buatc gorngv oc, yie mv hiuv aqv. Hnangv nduov nyei, da'faam se gorngv taux Ziouv Yesu yiem tin-dorngh Diex nyei nza'hmien maiv nyiemc mbuo. Se gorngv mbuo maiv nyiemc Ziouv Yesu, Ziouv Yesu oix yiem tin-dorngh Diex nyei nza'hmien maiv nyiemc mbuo. Naaic aeqv, haaix zanc? Naaic se haaix zanc? Se gorngv Ziouv Yesu maiv nyiemc mbuo nor, se hnangv haaix? Maaih haaix nyungc sic cuotv, haih benx haaix nyungc? Yie mbuox mbuo bieqc hnyouv. Yietv daaih, Yesu yiem Tin-Hungh fai tin-dorngh Diex nyei nza'hmien se maiv zeiz haaix zanc, se dongh siemv zuiz wuov norm ziangh hoc. Wuov norm ziangh hoc mbuo mv hiuv duqv haaix zanc, mv hiuv duqv haaix norm hnoi, mv baac mbuo hiuv dingc se siemv zuiz wuov norm ziangh hoc wuov. Siemv zuiz nyei eix leiz mbuo bieqc hnyouv yaac, siemv zuiz nyei eix leiz se yiem wuov samx mangc gaax, meih mv dauh mienh naaiv zic duqv mingh tin-dorngh fai zic duqv ndortv, zic duqv mingh deic nyuoqc. Ninh hnangv nor bun. Norm ziangh hoc ninh wuov zaah yiem wuov siemv meih, siemv mbuo mienh waac gorngv siemv, Janx nyei waac gorngv saetv. Saetv eix leiz se zaah. Zaah mangc gaax meih naaic zic duqv mingh tin-dorngh fai zic duqv mingh deic nyuoqc. Aengx dongh norm ziangh hoc aqv, zingh dorng yiem wuov xét xử siemv gorngv mv dauh ziouc duqv mingh tin-dorngh fai mingh ziouc duqv mingh deic nyuoqc. Liuz, mbuo jangx duqv Gong-Zoh sou gorngv mbuox mbuo, yiem lungh yiem ndau, Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mienh oix zuqc kaux weic duqv njoux. Kungx Yesu wuov norm hnangv. Se gorngv dongh siemv zuiz norm ziangh hoc, o, mv dauh mangc gaax, mv dauh ziouc duqv mingh deic nyuoqc, bungx, mv dauh ziouc duqv mingh tin-dorngh, bungx. Norm ziangh hoc naaic Yesu aengx gorngv, mv dauh naaic yie maiv hiuv niaa. Mbuo hnamv daaih hnangv haaix nor? Dauh naaic yie mv buatc jiex niaa, hnangv haaix nor? Meih nyei mingh deic nyuoqc jaax mv zuqc gorngv. Weic zuqc Yesu daaih ndaam lungh ndiev mangc mienh nyei zuiz daaih. Liuz Tin-Hungh zorqv yietc zungv lungh ndiev nyei zuiz jiu bun ninh nyei Dorn siemv, Zaangc Diex ganh maiv siemv. Ging-Sou hnangv nor gorngv. Liuz hnangv nor Yesu gorngv, o, m'dauh nyei youz hnangv oc, yie hiuv duqv ninh nyei. O, m'dauh mv zuqc dingc zuiz aqv, mingh tin-dorngh. Se gorngv Yesu gorngv, m'dauh naaic yie mv buatc jiex, naaic duqv yie haaix daaih yie mv hiuv, m'dauh zuqc mingh deic nyuoqc. Siemv naaic Tin-Hungh hiuv nzengc aqv. Ninh mv zuqc siemv gorngv hnangv mbuo janx-zei, hnangv mbuo nyei guoqv zaangc, mbuo baamh mienh ih hnoi siemv hnangv. Naaiv ninh aengx zoux wuov ndorm, aengx zoux wuov ndau, aengx zoux ndorm naaiv mangc gaax, zingh duqv zinh hnyangx, zinh hnyangx, zaah diex naaic lauh mv zeiz. Siemv naaic hungh heic gorx, siemv gauh aqc deix se siemv bun zingh nyeic hnangv. Mv dauh zic duqv bun zingh nyeic lomh naaiv fov, wuov dauh zic duqv bun lomh naaiv fov, lomh naaiv fov. Naaic bun zingh nyeic naaic maaih deix duqv camv, maaih deix duqv zoqc. Naaic siemv gan mbuo zoux duqv longx, zoux duqv gong camv zoqc. M'deix naaic gauh aqc deix. Mv baac se gorngv siemv bungx mingh deic nyuoqc caux bungx mingh tin-dorngh, hungh heic dingc aqv. Da'faanh Yesu gorngv naaic yie buatc jiex ninh, ninh zuoqc yie nyei, ziangx aqv, mingh tin-dorngh. Se gorngv Yesu gorngv yie mv buatc jiex ninh oc, yie mv hiuv oc, mingh deic nyuoqc ziangx aqv, mv zuqc gorngv hiuv. Eix leiz yie buatc bieqc hnyouv naaic. Yesu nyiemc haaix dauh, Tin-Hungh oix guangc wuov dauh nyei zuiz. Haaix dauh maiv duqv Ziouv Yesu nyiemc, fai maiv duqv Ziouv Yesu laengz gorngv benx ninh nyei mienh, Tin-Hungh ziouc maiv guangc wuov dauh nyei zuiz aqv. Hnangv naaiv, Ziouv Yesu cingx gorngv, haaix dauh weic Ziouv guangc maengc, wuov dauh ziouc njoux duqv ninh nyei maengc. Yiem Lugaa 9 zaang 24 yiemc wuov, weic naaiv, haaix dauh dorng zuangx nyiemc Yesu, Yesu ziouc dorng zuangx nyiemc wuov dauh, wuov dauh ziouc njoux duqv ninh nyei maengc. Hnangv nor jienv ndongc naaiv Yesu cingx gorngv, haaix dauh zuqc weic, haaix dauh weic yie guangc maengc, wuov dauh ziouc njoux duqv ninh nyei maengc. Mv baac haaix dauh weic oix njoux ninh nyei maengc, ziouc wuov dauh nyei maengc ziouc zuqc guangc. Weic haaix nyungc? Oix njoux meih nyei maengc, buangh zuqc mienh zorqv mingh gorngv meih sienx Yesu. Hnangv nor oix zuqc daix aqv. Mv beih zuqc mborqv, mv beih zuqc wuonx loh, mv beih, yie mv sienx lorqc, yie mv sienx lorqc. Liuz hnangv nor, meih hnangv oix njoux meih nyei maengc maah, njoux haiz duqv nyei norm ziangh hoc, mv baac meih nyei yietc liuz nyei maengc oix zuqc ndortv deix. Meih nyei maengc oix zuqc guangc, weic zuqc meih mv nyiemc Yesu. Liuz setv mueiz daaih Yesu mv nyiemc meih. Yesu mv nyiemc meih, meih mv maaih jauv mingh tin-dorngh. Naaiv nor se daaih gorngv Yesu cingx jaa waac mbuox taux gorngv, haaix dauh weic yie oc, weic Yesu yaac weic Yesu nyei kuv fienx guangc maengc. Ninh mv zeiz gorngv mv joux waac mv maaih leiz gorngv dauh dauh haaix dauh zorqv zuqc weic kuv fienx zuqc daix daic mingh cingx daaih duqv mingh tin-dorngh, mv zeiz lorqc. Mv baac yiem meih nyei hnyouv maaih zuqc mv dungx lorz jauv njoux meih nyei maengc. Meih gunv baeng zaqc nyei laengz gorngv, o, yie sienx Yesu, o, yie daaih ndau wuov, naaiv kuv fienx se zien nyei, naaiv kuv fienx maaih qaqv haih njoux mienh nyei. Meih gunv gorngv zaqc hnangv naaic liuz, zengc liuz wuov deix naaic meih nyiemc liuz Yesu, wuov deix naaic meih sueih binc Tin-Hungh nyei za'eix aqv. Meih zuqc daic se meih nyei, meih zuqc daic, mv baac meih duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac se gorngv meih mv zuqc daic, mv baac meih bungx hnyouv laengz, meih bungx hnyouv nyiemc bun cing gorngv meih mv njoux meih nyei maengc aqv. Meih nyei maengc meih siev bun Yesu aqv. Meih laengz ninh aqv, dorng zuangx nyiemc ninh aqv. Liuz meih mv daic mv baac duqv njoux nyei. Ih jaax hnoi mbuo yietc nzengc se mv zuqc aqv. Mv zuqc mienh dorh mbuo mingh naeqc aqv. Mv baac baamh mienh gorngv sienx Yesu nyei jauv haiz nyei nyaiv wuov, ei pou-tong mienh haiz nyaiv nyei, haiz zaangc nyei, mbuo maaih deix zungv oix longc deix mengh dauh mv oix nyiemc Yesu oc. Hnangv naaiv bun mbuo hiuv duqv, ih hnoi bun mbuo hiuv duqv cing nyei liuz, mbuo oix zuqc nduov wuov bieqc hnyouv, mbuo oix zuqc zaah longx. Se gorngv jiex daaih mbuo duqv zoux dorngc, mbuo oix zuqc hnangv Bide nyiemv, nyiemc zuiz, tov Ziouv guangc zuiz, aengx goiv hnyouv nzuonx daaih. Nziex mbuo oix maaih deix gorngv, nziex maaih deix mbuo doqc Ging-Sou camv nyei, nziex mbuo maaih deix gorngv, maiv zeiz hnangv naaic saah? Nduov maaih deix yaac gorngv buatc nduov nyei, Yosepv gamh nziex maiv dorng zuangx oc. Ging-Sou gorngv Yosepv gamh nziex zoux hlo nyei Yiutai Mienh ziouc maiv dorng zuangx zoux Yesu nyei sai-gorx. Zoux Yesu nyei sai-gorx nyei mv baac maiv dorng zuangx. Yiem wuov Yo^han Sou 19 zaang 38 yiemc wuov. Nziex mbuo maaih deix buatc liuz ndaaux nor mbuo yaac hnamv daaih, o, nziex mv zeiz hnangv nor le. Yosepv naaic, Ging-Sou gorngv Yosepv zoux dauh Yesu nyei sai-gorx mv baac mv dorng zuangx weic ninh gamh nziex zoux hlo nyei Yiutai Mienh. Mv baac Ging-Sou mv haiz norm dorngx gorngv hemx fai gorngv daanh nduov wuov Yosepv naaic. Yosepv zeiz nyei. Yosepv maiv dorng zuangx zoux Yesu nyei ziangh sai-gorx, se Yosepv benx yietc dauh, ninh daaih benx dauh zoux hlo nyei Yiutai Mienh. Ninh benx zoux hlo nyei Yiutai Mienh nyei guanh. Aeqv, ninh dongh wuov zorqv Yesu mingh siemv zuiz nyei ziangh hoc naaic, ninh horpc zuqc caux jienv ninh mbuo gorngv nyei, mv baac ninh mv caux ninh mbuo cau-jaa. Ninh mingh wuov zuiz jienv wuov, mv baac ninh nyei hnyouv daaih buatc wuov deix zoux pien yaac maiv horpc. Liuz ninh nduov wuov nyei maiv hemx oc, ninh maiv caux jienv dingc Yesu nyei zuiz. Liuz ninh yiem naaic, liuz aeqv, mv maaih haaix dauh daaih naaic ninh gorngv, Yosepv aah, meih naaic mv gorngv waac naaic meih zungv oix gan Yesu aqv. Mv maaih mienh naaic ninh deix nyei aqv. Weic zuqc mv maaih mienh naaic ninh, naaiv ninh mv caux ninh mbuo siemv, liuz mv caux ninh mbuo gorngv, liuz ninh cuotv jienv. Liuz hnangv nor, mbuo mangc ninh za'gengh dorng zuangx nyei. Norm ziangh hoc naaiv se gorngv ninh dorng zuangx jiez sin daaih nqo-nqo nyei caux wuov deix mienh nzaeng mv lamh loc. Ninh mv nzaeng, mv baac setv mueiz daaih, dongh Yesu ding jienv ziepc nzaangc jaax daic mingh nyei ziangh hoc, Yesu nyei 12 dauh sai-gorx, Bide gaamv gorngv, Yie laengz caux Ziouv deix ndui daic, se gorngv mienh lorz daaih Ziouv nor, zuqc cunx tov yie liuz manc-manc taux Ziouv. Wuov dauh duqv guangc jienv biaux mi'aqv, mv gaamv mingh lorz Yesu nyei sei zaangc. Mv baac dongh wuov dauh Yosepv, ninh mingh lorz Bilaatv tov Yesu nyei sei dorh mingh zaangc. Hnangv naaic mbuo buatc ninh za'gengh zoux nyei, qiemx zuqc nyei ziangh hoc ninh za'gengh zoux nyei, ninh za'gengh siev ninh nyei maengc nyei, ninh maiv gamh nziex. Mv zeiz kungx gamh nziex liuz aqv, yietc liuz longc hnyouv wuov, ninh mv zeiz hnangv nor. Ninh gamh nziex se mv norm dauh dangh norm ziangh hoc ninh mv gaengh cuotv daaih caux dorng zuangx nzaeng weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv nzaeng maiv jaax-zinh. Ninh daaih zungv maiv haaix dauh naaic ninh. Mbuo sienx gorngv dongh norm ziangh hoc se gorngv, Yosepv naaic, meih caux yie mbuo zueiz jienv naaiv, meih zungv caux yie mbuo benx guanh, meih mv caux yie mbuo gorngv yietc joux dingc Yesu nyei zuiz naaic, meih zungv oix sienx Yesu aqv. Mbuo sienx gorngv Yosepv ndongc haaix jienv gorngv zeiz nyei, yie zungv sienx lauh deix aqv. Deix nyei hnangv. Hnangv naaiv, liuz nor bun mbuo mangc liuz naaiv, mbuo longx-longx nyei hnangv, maiv dungx weic haaix nyungc jauv. Daaih mbuo nzutv zunv daaih, nzutv zunv gorngv, se gorngv mbuo buangh zuqc seix hnyouv fai gamh nziex nyei sic, ziouc gamh nziex maiv laengz benx Yesu mienh, fai aqv gamh nziex maiv zoux ei Ziouv paaiv nyei waac, fai laaix oix longc mengh dauh ziouc nyaiv maiv laengz, nyaiv maiv zoux ei nor, nyaiv maiv zoux ei Ziouv paaiv nor, taux siemv zuiz nyei ziangh hoc Ziouv yaac maiv laengz mbuo aqv. Se gorngv Ziouv maiv laengz fai maiv nyiemc mbuo benx ninh nyei mienh nor, mbuo ziouc maiv haih duqv njoux yaac maiv duqv mingh tin-dorngh aqv. Se kungx oix zuqc mingh deic nyuoqc hnangv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo muangx liuz longx-longx dorh mingh corngh dorh mingh hnamv liuz, duqv zoux dorngc jiex daaih mv gaengh zaih, longx-longx nyei nyiemc mbuo nyei zuiz, longx-longx nyei nyiemv goiv hnyouv nzuonx daaih zoux horpc yiem naaiv mingh wuov douc. Se gorngv mv gaengh duqv zoux dorngc, mv gaengh buangh, laengz zingh Tin-Hungh mv bun mbuo buangh taux seix hnyouv taux norm bouc diemv doqc mingh wuov ndaangc, cin-maanc mv dungx. Ih zanc hnoi mbuo maaih camv nyei nyaiv mv weic kungx laaix nyaiv hnangv, mv zuqc gamh nziex mv baac nyaiv mv nyiemc Yesu. Naaiv mbuo zuqc maaih fim yiem naaiv mingh wuov douc aqv. Tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo, yie gorngv deix naaiv.